Good morning guys, good morning Jensen. So nanami diri sa Jensen guys, naami sa Gmall Jensen. So naara na abta na mga truck guys, so daghan naman dai diri. Okay, so guys, layo kayo mo ng parkingan guys, kay gabi ira dai ning uban diri. Oh. Linya na sila guys, naglinya. So abang-abang na po tayo guys. Pila na po dito guys, pila. So good morning sa tanan guys. Oh, God bless ang camping ta kanunay mga kabiyaheros.